Cynnyll olygfa sydd angen yn ochi ben bore fan hyn yng Nghylch y Defed I danio'r pencampwriaethau ond llon cilch o Defed Mynydd Cymreig ar ei gorau. A dwi'n ffodus I gael cwmni gŵr a graig i'n tywys ni trwy'r cystadlu. Fanwy ag Adrian Roberts o Fferm Pen Park yn St Clair. O croeso ato ni chi'ch doi. Diolch yn iawn chi. Fel arfer, I chi yn y cilch ych chi dan y cystadlu, ond eleni ni penderfynu cael hoi bach. O, dyn yma'n braf o beth am fel tro, ti'n bod, mae eisiau hoi, mae rhywun yn blino. I ni wrthi ers bron dros 10 mlynedd erbyn hyn ac yn cystadlu'n frwd ac yn ffyddol o'n bob blwyddyn. Ond wedyn, wrth cael hoi bach, I dyd yn ôl yn llawn grym y flwyddyn esa, ond mae'r plant hefyd, mae Gilbert wedi dechrau'r ysgol uwchradd, lot o waith wedi bod mewn mlaen eleni. Mae'r ddiadell yn cynnyddu a cynnyddu at eitha meinir, gwybod gysyl y funnau, faint o waith yw I ffarmo gytre, a mae rhaid i'r ochr ni ddod gyntaf. Ond na, gobeithio wir fyddwn ni'n ôl flwyddyn nesa. Look out o flwyddyn nesa, dwi'n siŵr. Ac Adrian, wrth edrych o amgylch y cilch nawr, y Defed Mynydd Cymreig yma, mae'n olygfa yma, mae'n hysbysyb dda I ni fyny yn Cymru, y safon sydd gyda ni o Defed. A mae hwn yn glod I ni fel ffermwyr yn Cymru, dydy. Edrychwch y britiau a'i chyldir yma, a hwn yn glod i'r ffermwyr. A dwi wedi bod yn cerdded drwy'r llocia bora, mae'n edrych yn ras ar y cardiau coch sy'n fewn o dosbarth yma. A mae yna para da iawn yma. Swn i'n dweud, mae yna job anodd iawn o flaen y beirniad bora yma. Ond dwi'n siŵr bod Tom yn ddigon profiadol a mae o'n gwybod beth mae'n chwil amdano. A mae fe Tom yn hannu o'r gogledd yn debyg I chythe yn reiddiol. Yndi, Tom yn dod o Nismon, a fi nes i'r Gynarfon, ond Tom o'ch arall i'r bont. Ond... Cymdogion, o'ch arall i'r bont. Agos iawn, ond profiadol iawn I oeth, ac yn gigydd arbennig o dda. Tom Hughes, Rhyd Eiliant i'r ffôn, a yn 2008 oedd e'n berniadu'r prif bencampwriaeth gyda'r gwartheg pan mynillodd Tommy, chi cofio'r bustach lym oedd o Glyn a'r werthwr yn Rhuthun. A mae'n newid byd nawr cael berniadu'r Defed. A mae hwn yn, swydd fawr iawn. Fi wedi bod drwy'r profiad yma, so fi wedi cael yr ymrydedd yn neud y swydd yma. So fi'n gwybod, mae wedi fwynhau o. Mae'n andros y swydd fawr, ond mynd allan yna a jyst I fwynhau o. A mae popeth yn disgyn I le. Sef profiad yw e, chi wedi bod yn arddangos ond hefyd y beirniadu, mae'n dipyn o gyfrifoldeb yn dweud? Mae gyfrifoldeb mor. A well da fi'r danos na'r barnu a bod yn onos I chi, achos sgynnwch chi mond o'ch un I blesio fewn y danos, a mae sawl un eisiau blesio fewn y barnu, so mae honno'n swydd anodd iawn, nhw chi beth blesio bo. Un ffrind, allwch chi wneud bod chi'n beirniadu, sef yr enillydd? O, mae'n sicr o fod, ie. A mae fan o'i wrth edrych ar yr amrywiaeth sydd yma, oes yna bar yn dal dylygad I fan hyn? Wel, a bod yn onest I ti, Meinir, mae'r gwaith caled yw e wedi wneud ddo gyda'r beirniad oedd gyda ni ddo. Meddyliad di, dim ots pa un o'r ein sydd yn mynd I fynd â'i heddi. Dylse pwy bynnag sy'n ennill fod yn brod iawn, a dylse fod pawb arall yn y ring mae nawr fod yn brod iawn bod rheini yn ennill. Mae rhywun gwahanol yn ennill y flwyddyn I flwyddyn a mae eisiau bod pawb yn hapus bod rheini'n cael y cyfle I ennill. Mae'n braf gweld gwynebau newydd y mar ni yw bod pawb yn heiddi'r wobr gyntaf. Mae pawb wedi ennill y wobr gyntaf yn barod. Mae beth bynnag sy'n digwydd heddi mae yn fonws. A mae'r nerfau'n racs fi'n siŵr ti fewn i'w stymogau bob un o'r hein fan hyn bore yma. Paid a meddwl bod e ddim, achos bydden nhw'n gweud celwydd. Ond oedd y nerfau'n racs ddoi y mae y wafft yn nhw heddi allai di sicrhau hynny. No way, dyn nhw ddim wedi cysgu'n eithwr. Mae nhw'n lan yn gynnar bore yma yn neud y twtsys munud ola. A'r gwirionedd ddiw, dim gwell allan nhw'n neud. Dim ond gobeithio dyla sylw'r beirniad. A falle weli di ambell un yn enwedig. Mae yna bar wyn bach di pert mynydd Cymraeg di wy'n credu o'r rhain. Mae'r rhain heddiw wedi gwneud rhywbeth bach yn ychwanegol. Mae nhw wedi rhoi glitter arno nhw. Achos mae nhw'n gwybod bod pawb falle ar cyfle I fynd ar Supreme Championship. Dyna'r enw mawr na beth I ni gyd isau ennill. Ond mae rhain a glitter arno nhw, mae rhyw fath o rosettes bach coch arno nhw'n barod I wneud siŵr bod y beirniad yna yn cofio amdano nhw. Achos mae rhaid i'r beirniad I gofio amdano ti fan hyn. A pethau bychan yn sicr yn cyfri erbyn diwedd fan hyn yn diwedd. Odi, a pwy bynnag sy'n ennill, bare teg I nhw. A edrych mlaen i'r flwyddyn nesaf, fydda nhw'n ôl yn sicr I ti flwyddyn nesaf.
cytuno'n llwyr. Wel, diolch yn fawr iawn I chi'ch doi am y tro. Ac fyddwn ni nôl nes mlaen I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig fan hyn yn adran y dosbarth y defaid mynydd Cymreig. Y beiriad wedi tynnu rhestr fer o 5 par erbyn hyn ym mhencampwriaeth y defaid mynydd Cymreig. Mae'n amrywiaeth mewn fanwy. Os mae dipyn amrywiaeth yn dod mlaen yma, a eto tybod meiner, maen nhw I gyd yn bleser edrych arno nhw. Wy ddim yn un sy'n deall gormod am y boes y mynyddau yma, tybod? Mae'r gŵr un o'r mynyddau yw e, ond mae rhaid I ti gyfaddau, maen nhw gyd wedi gweithio'n galau, maen nhw gyd yn edrych y fendigedig yn dyn o edran. Beth yw'r barn y gŵr o'r mynydd yma? Sef eich o yma, mae yna lein dda o'n blaenau ni'n does. Ond nhw'n edrych yn arbennig o dda gen nhw. Dwi'n hoffi par Dafydd Roberts a'i barthnar yma. Just fancy on achos dwi'n credu mi Tom yn mynd ar dipyn fach o faint a pwysa fel cicydd o fewn ffenos y siop ond y tas di ydy hynna ond mi cwn I roed yn llawn yn nhw maen nhw'n edrych yn arbennig yn achor y teg A mae Tom war y teg, mae e'n gwybod beth mae'n edrych amdano, mae e'n mynd trwyddo nhw'n gyflym iawn, mae wedi rhoi cyfle I bob par, war y teg, mae wedi mynd trwy'r peirau yma yn ofalus iawn, A mae e wedi symud rhain mlaen yn gyflym iawn, Meinir, yn bendant, mae'n gwybod beth mae eisiau bore yma. Mae e'n feirniad profiadol, a mae hwnna'n lot o beth yn dweud. Mae hwnna'n ffaith dda i'r arddangoswyr, bod nhw'n cael chwarae teg hefyd yn dweud. Ond mae'n edrych yn debygol, mae y par o ddefed Tregaron yw'r enw iddo, un y con y Trefechan Llanwrda. A rhaid i'ch ffefryn chi ar hyn o bryd, efe? Ddwn i'n deud, ia. Ond edrychwch fo fa Tom yn handlio rwy'n. Mae o yn handlio top bôn y gymffon, mae hynny'n bwysig i'r cicyd, chi'n gweld, achos hwnna sy'n danos brastar a lefal o fewn y carcas. Wedyn, dwi'n ffyddiog bod Tom wedi ffansio'r par cyntaf y gosau I ni. Ond, dwi'n mwyn gwybod. Chi'n sôn am brastar, o'n i'n siarad â Tom yn gynharach, a dwi'n credu bod e'n mynd I fod yn chydig bach yn wahanol falle I ofynion y farchnad fel pan chi'n lladd yn y lladdu ag ati. Fe fydd e'n chwilio am ychydig mwy o brastar na'r arfer? Be fydd Tom eisiau brastar? Ond fe ddysio anifal, taclwys o fewn ni, fel carcaws, ond fe ddysio dipyn bach o gyfar ar yr oen, so... Fydd o'n chwilio am rhywbeth a dipyn bach o gledwch yma, fel fewn y Cymreig, fydd o'n caro dipyn o'r rastach. Mae o'n tynnu lygyd at y par yma, dydy o ddim? A bod yn onest, mae'n i'r sy'n ni'n meddwl, fel beirniad, bod yn anoddach. O, David Ion Cymreig! Ei! O, arbennig, arbennig. O, iddo Anest Fli Roberts o Llais Afon Corwen. Arbennig o dda. A mae nes I weld I ienctid yn treni. A na ni to, Telmeinir, mae rhaid cael y glitter pot na ma. Fe wedi'r ti am y glitter yn gynharach ydw fe? Fe wythol yma hyn yn sicr. Wel, arbennig o ddau iddyn nhw, a dwi'n siŵr fe fydd Anes Fleer Roberts yn dathlu mewn steil. Achos wedi prynu'r par yma, maen nhw yn y marchnad y Trallwng. A braf I gweld nhw wedi troi mas yn arbennig fan hyn yn y ffair. Pan ni gartrodd o'n edrych ar y sioe ar y teledu, wylo ni'r dosbarth yna ymlaen. A dwi'n cofio na 7-30 o fewn y dosbarth. So, Bryd fwy aniferus y ffair. Ia wir, o dyna ni wir arbennig. Llogwch iadau dyn nhw. Llo'n gwych ar y mawr I Anest Fli Roberts yn fyna o Llais Afon Corwen.